Uqinisekisa into yoba simonitorishe ezi project khona ukuze sithi between June uyotsho ngoDisemba sifuneka sinikezela about 20 project as Chris Hani District Municipality at a holistic view of all our local municipalities. So yile nto senze ijustice into yoba senze i-physical verification of project, singavi njengabantu abantu besiza basinike ii-document ezibhalwe kakuhle kanti egroundini akuthethwa loo nto. Mayor, you've mentioned into yobana somncinci kakhulu umsebenzi oshiyekileyo 90%, 95%, 90%, meaning that there's 10% oshiyekile, there's 5%, there's 9%. So uthi between June and December kufuneka into yobana nibe seninikezela ngezi project. So does that mean sizabe sinogutyulo lindle olusulungekileyo at that particular time, and amanzi kwindawo angekhoyo kuzo amanzi azabe efumaneka ngelaa xesha? Nkosi kakhulu msasazi ngalo mbuzo. Yiyona ncakasana le nto siyifunayo nesizele apha kuba le waste treatment plant yalapha ecala kuba ngaba singakwazi ukuxoxisana siphume ezinkundleni kule nto yemali 4 million versus 8 million. Sure. Because i-2 million yokwenza paving phakathi eplantini. All right. Yona separate kule mali endiyibalayo. Uba singakwazi ukwenza ezo zinto into enosithatha within, because zii-mechanical problems efuneka zi-instaliwe kufakelwe umbane kuthweni, so zingasithatha not less than 6 months ukuyigqiba lo project. Nezi zonke ezi ziyi-3 ndizibalileyo apha Indwana, Lower Indwana, Ndumdum, nazo zingasithatha less than 6 months. Le nto sithi sifuna ukuqinisekisa kodwa lo msebenzi ungasithatha na less kwezinye, kodwa sifuna ukuthi i-target yethu not less than 6 months. Between elaa xesha likaJulayi ubheka kuDisemba sibe sizigqibile. Sawuqinisekisa into yoba abantu basecala bafumana ugutyulo lindle elisemgangathweni. Okwesibini, bafumana amanzi acocekileyo sizokwazi ufowukhasa nakwezinye ii-areas. Besingapha nase-Elliot laa project yegutyulo lindle yapha naye ukwistage sonikezelwa okwesibini, because yayinikezelwa ekuqala ayafunkshina. So yile nto sisiya physical kwiproject sizivizithe khona ukuze siqinisekise into yoba lo msebenzi uthethwayo ngulo wenziwayo and ngulo ufunwa ngabantu. So silapha kukuqinisekiseni into yoba abantu basecala, abantu basesakisizwe bafumana amanzi acocekileyo, bafumana ugutyulo okumgangatho obekekileyo nonokwazi unika isidima abantu bakuthi. In closing, Mayor, xa nisuka eSakhisizwe nibheka phi? Xa sisuke eSakhisizwe siya komnye umasipala, which is eMalahleni, siye eNquba eThemba, siye ngoPondoshiya intsika yethu. Okay. Kuba sifuna uqinisekisa into yoba zonke iiprojekthi ezenziwa yiChris Hani ebezibekelwe ukugqitywa ngo-2025 ziyagqitywa, and sikwazi ukuyithetha upfront, sikwazi ukuza nakunxibelelwano lwethu iVukani FM esincedisayo to communicate abantu bakuthi sizothi ayizugqitywa, because singabantu abafuna uakhawunti ebantwini. Sikwazi ubanika eyona ngxelo icacileyo. Sizawacela la maqonga through our communications, sikwazi uzothi xa ingazukwenzeka izakwenziwa ngexesha elithile. BesiseKomani sixoxa ngomcimbi waseXonxa othatha amanzi eXonxa asiwe eKomani khona ukuze abantu baseKomani babe benamanzi. Nayo loo project sithe masiyinike 6 months. Ziiprojekthi ke sizilandelayo nesiziverifyayo into yoba kwenziwa le nto ithethwayo na and abantu bazawufumana amanzi. So sawuqinisekisa into yoba lo msebenzi siyawuqhuba kubo bonke oomasipala bethu, and apho kukho khona iVukani neentatheli zakhona zikwazi usijoyina khona ukuze sinike a meaning kubantu bakuthi bakwazi uzivela from the leadership. And sinee-road shows esiziqhubayo ngoku, IDPs, zonke ezo programs siyayithetha olu phuhliso silenzayo as a district municipality. Sifuna ukuthi ke abantu bakuthi engekwenziwa kubo izawufika. Ngoku besiprotyore msasazi i-sanitation, which is ezi toilet zifakwa kwi-household umzi nomzi, nazo 1500 toilet i-district yonke ezidistribhuthwayo ezi-suppliers zethu, kuba besikade sinengxaki ye-sole supplier enguSimforce. U-AG wasibetha into yoba asinaba nekhampani enye that supplies i-toilet. Masibe ne-variety
ye-choice in terms of supplies. Senza loo tender, yiyo into ebisilibazisile. Kodwa ngoku we're implementing that project, ziyadeliverishwa, besifumana neripoti zobe ezinye izikhampani zideliverisha kwii-villages ebezingabhalwanga. Ngoku abantu bezo village bafike besithi azihambe ezi toilet apha, bo zizobekwa endaweni yethu. Siya-aphila ke to companies zideliverisha ezi toilets ze-sanitation, maziqinisekise uba zideliverisha to correct beneficiaries, kuba lo msebenzi ngowabo, unikwe bona iChris Hani, okuverifya ngowethu. Bona xa besisa ke ngoku kwiindawo ebengafanele ubasa kuzo, basixabanisa nabantu. Bendifumana loo report ngondilapha kule planti yalapha ecala namhlanje, kuba kwenzeke loo nto eNgcobo. Efanele isiwe kwenye ilali, yasiwa kwenye ilali, ayasiwa kule ndawo efanele isiwe kuyo. Ngoku abantu balaa lali bathi asizuyenza into yoba zisuka apha ezithoyilethi zizele thina, kodwa bekufanele uba mna ndizisa kwenye ilali. So ezo zinto ezinjalo we need uba sizilungise as a district municipality, zingasenzeli umlo phakathi kwethu ne-community. Sifuna ukuthi ke abantu baseChris Hani siyasebenza, siyaqinisekisa into yoba amanzi nelindle izawuba yinto esibanika yona nebayidizevayo, kuba lilungelo kubo. Mabahlala bangekabi na into ethi baza kwenzela ntoni, balinde urhulumente uphezu kosebenza, asebenzele uluntu lwaseChris Hani, sikwazi ukuqinisekisa into yoba i-service delivery yayo ebantwini. Executive Mayor uLusanda Sizani waseChris Hani District Municipality tshilo ke wathi ke bahamba ke omasipala abahlukeneyo to make sure that i-water and sanitation iyakhaleza ugqitya. Siyabulela Mhlekazi kakhulu ngexesha lakho. Mandibulele kuwe msasazi ngexesha lakho, siyayithakazelela le nkqubo yakho, isincedisa kakhulu to communicate nabantu baseChris Hani, kuba ivukani iphumela nangaphandle. Mnandi uthanda uyimamela ke, ndihambe nakwezinye ii-district iyamameleka, iphele mhlawumbi kuloo ndawo ithe yaphela kuyo, but seyikwazi uphumela not only iChris Hani, iphumela nakwezinye ii-district. Abantu bayithakazelela kakhulu, bayayimamela ivukani. Siyabulela ngolu sasazo lwevukani, siyalixhasa siyi-district. Sifuna ukuthi masisebenzisane sikwazi ubhekisa phambili sisindaba ezilungileyo ebantwini. Inkosi kakhulu. Uma mdebuka bafunde